Hai guys, kembali lagi di channel kita. Dan kali ini kita akan buat channel Unboxing ini tuh mungkin. bukan kita mencet slime ini baru dibeli ya guys. Dari ini belum 3 dibuka. hari atau 2 hari yang lalu. Terus kita pencet-pencet. Ini ada glitternya ya guys di dalam. Iya, Adikku juga punya gini yang warna biru yang frozen. Iya, kalau aku Sambil minum Hershey's. Ini tuh Hershey's-nya aku menurut ya, tapi ini tuh nggak enak. Ada coklatnya enak, tapi susunya nggak enak. Iya. Belum. Ini cerewet banget ya guys. Bukan belum, saya beli lagi Talk di Gelail. Bukan yang pas itu ya. Aku beli ini di Gelail. Makassar. Kan dalam 1 bulan tuh kita 5 kali ke Gelail. Atau 7 atau 8, pokoknya kita sering banget ke Gelail. Gelail tuh tempat perbelanjaan, ada juga mainannya. Ada juga makanan kucing, peralatan Iya, masak, itu balon. kayak dari luar negeri kayak di Jakarta. Iya. Oke, kita lanjut aja. Kita buka dulu slime-nya. Aduh. Ini masih ada mungkin tuasnya. Ini glitternya guys. Lihat tidak? Kita colok dulu nih. Ya, taruh dulu. Ini kamnya ada di sini ya. Ini tuh kita pakai. Oh, ini ada gunting guys. Jangan gusah. Ini ada gunting, kamu yang tuh suka. Glitternya tuh yang mana? Aduh, nggak bisa, bukan lewat situ. Biarin. Aduh, keras banget. Keras. Bener ini aku coba. Di Itu makanya sama di kayak- tengah-tengahnya. Ini bener banget sih. Sorry guys, kalau pengen dibuka. Iya, karena tante kita. Tuh, tante masih muda. Belum punya suami. Iya, belum. Kasihan ya. Ini ada plastiknya guys. Guys, kita mau buka. Aduh. Sudah aku Sabar. coba. Oh my god, kita udah buka. Ih, jatuh. Aduh, jangan, nanti kecelakaan. Ya, Kita punya. tumpah. Ya kenapa kalau tumpah? Ih, beresin dong. Guys. Gini. Aduh, slime-nya kok kayak ingus guys. Kalau kalian pernah beli kayak ingus loh. Kalian Komen ya yang pernah beli ya. apa kalian pernah Sambil makan? kita Kayak minum gini loh ini. kalau dipegang terus. Jangan dulu. Ih, oh my god, kayak ingus banget. Aduh, yaki, so yak. Oh my god, Ini nih, kayak ingus. Ya, ini ya. Cepat. Oke, Itu udah guys, tumpah kita- banyak. Ya, bagus. Ya, sekarang kita mau aduk. Tunggu dulu aku. Nah, ngadukin. Oh my God. so cute. Oh my god. Kalau Kita kita pegang tunjukin. Oh my goddess. Oh my Ayo, god. Ci. Diaduk dulu. Diaduk. Oke. Aku Kita ambil paling banyak. Kita ambil banyak. Tapi jangan dikasih taruh di lantai ya. Iya, guys. Oh my god, so cute. Ada rasa. Oh no, ada adik, jangan please. Oh my god, so cute. Aromanya enak banget. Nih, tapi ini Gak enak. kayak kapurung gitu. Kena celana aku. Hati-hati. Bahaya loh guys kalau kita beli slime gini terus Gak tahu dimainin. nggak tahu cara dimainin ini ya. Iya, lebih-lebih kalau kalian nggak tahu cara main slime. Guys, kalian Oh iya, guys, pernah kan aku ini tadi juga bilang bahaya minum buat yang- adik-adik. Ya, kayak ini di belakang kita. Iya, di Nanti belakang. dimakan.
terus ditempelin di baju. Ya, dia tempel. Aku kayak mau makan. Guys, Kalian pernah video call gak sama Ria Ricis? Iya, kita besok Ria Ricis mau video call. Jadi kita Zoom. iya Zoom. Kalian tahu Zoom gak? Tahu lah. Kan ini corona, jadi Zoom. Iya. Sekarang Zoom tuh terkenal. Iya, jadi banyak yang download ya. Oh my God. Guys, judulnya kalau di iklan di rumah aja. Guys, ini tuh ada glitternya kan? Di rumah aja. Oh my God. Ih, nanti glitternya kan ini tuh. Kalau dikasih kayak gini enggak kentara. Bahasa Jakarta tahu. Glitternya. Glitternya bagus kok. Cute. Ini dilengketkan supaya dia nggak tumpah. Guys, this is so cute. Ini masih banyak ya guys, bukan cuma segini slime-nya. Ini aku mau ambil. Masih ada satu di situ Yang slime-nya. warna ungu. Iya, warna ungu putih. Oh, Yupinya kena Yupinya. Kapulung biarin aja nanti. Ini Wow, so cute. Ini bahannya kayak ada yang kapurung deh. Ada balon. Langsung bersih loh. Aduh. Kalian pernah makan kapurung atau enggak? Ini kalau balon. Biasanya tuh ada di Makassar, di ada juga di Palopo. di Jakarta juga ada kayaknya dah. Oh my God. Tapi bahannya harus ada apa? Santan. Iya, bukan santan. Oh, bahan ini atau bahan kapulung? Iya, ini tuh kalau jadi langsung digulung-gulung. Oh, ada kan tadi ada Play-Doh. Kita coba nyampurin. Ih, aku nggak mau. Ini kan punya aku. Tunggu, ini kan cuma yang di tanganku. Kita campur Play-Doh. Aduh, nggak mau keluar. Guys, ini tuh Ih, kayak tapi tai kalau lalat. Dicampur Play-Doh itu jadi kayak Encer. keras nggak lengket gitu. Ini Play-Doh-nya ya guys. Kita Aduh, udah dikit aja dulu ya guys. Ini kita tes aja dulu. warna orange. Karena Nanti kalau kita bagus. bazir. Jadi kita campur. Ya guys. Guys, aku bosan di rumah. Guys, Dipaksa sorry kita kalau makan berisik bareng-bareng. karena tante kita suka banget Ria Ricis. Ria Ricis. Jadi dia Stop, mau video nggak call usah. sama Ria Ricis. Enggak, dia nonton Ria Ricis. Iya. Sorry kalau berisik. Dia lebih suka Allah. Iya, bukan Ria Ricis lah. Itu ya apalah. Ini tuh kayak ingus. Ih, kok encer gini sih? Iya. Ini kayak gini Iya. Play-Doh-nya. Oh, terus ini kayak udah guys. Udah kayak nggak keras. terlalu lengket lagi. Aku juga kok. Kalau dikasih Play-Doh atau pegang itu. Aduh. Nah, kita ini orang Makassar karena kita aku sih kepala otot tapi sekarang Ya, kamu dilarang. nggak usah gitu. Aku mau coba. Kita nggak sering kepala otot tahu. Iya. Satu tahun atau Hanya kalau lebaran. 2 kali 1 tahun gitu lah. Bisa. Tapi kalau tahun ini kita nggak pernah kepala Iya, otot. kalian dilarang. Aku aja minta kepala opo sampai aku nangis dilarang. Iya guys. Guys, dia selalu nakal. Kamu nggak usah bilang di kamera ini ngata-ngatain yang jahat. Kamu Guys, ngapain? kalian kalau tahu kita pakai apa direkamnya kamera. Nggak usah ngasih tahu. Kalau kita Nggak pakai usah. apa? Nggak usah Iya. Lama buat nemparin ini. Ya guys. Kan Apa? aku mau kepala apa enggak lah. Karena ada virus memwabah. Udah kalian jangan berisik. Oh Aku ya belum tahu guys. virus itu kayak Ah apa. iya, jangan lupa di Like, like, comment, and subscribe. Jangan lupa di hit this bell aplikasi. I don't wanna listen. Aku kemarin
mau kasih masuk channel baru di channel namanya aku. Bukan. Aku mau kasih masuk channel lagi yang Barbie. bukan, ada Barbie itu sama ini, pokoknya banyak deh. Tapi nggak bisa masuknya, entah kenapa. Itu kan udah mulai nggak lengket aku. Karena Guys, playgroundnya waktu nggak- pertama kali kita buka itu nggak enak ya kalau dipegang. Oh, iya. Pertama kali kita buka kayak ingus gitu loh guys. Kalau kita lepas tuh kayak ingus. Sekarang masih kayak ingus. Iya sih aku, tapi Oke guys, ini udah 10 menit. Jadi nonton di part 2. Sorry ya kalau aku nggak sopan. Aku pakai kaki karena tangan kita kotor. iya Bye guys. Aduh. guys. Bye. Kamu jangan gitu nontonnya. Aku bisa aku best. part 2. Kamu jangan, nggak usah.